Nyob zoo, nyob rau ib tsoom phooj ywg txhua leej na yom. Tam sim no ces kuv yuav qhia vib thi thiab tias koj block tib neeg hauv WhatsApp na yom. Koj block tib neeg hauv WhatsApp es koj yuav pheej block li cas na yom, thaum twg koj muab lawv lub npe lwv tag thiab koj tsis nco qab lawv tus npawb es koj yuav pais pheej block tau li cas na yom. Ces hnub no kuv qhia vib thi rau nej hais tias nej yuav ua li cas nej thiaj li yuav pheej block tau tus neeg ntawd. Ces ua ntej tshaj plaws ntawd ces nkag mus rau hauv WhatsApp na, kuv ces kuv siv lub WhatsApp li ntawm no na. Tab sis mas saib nej siv lub WhatsApp twg los yeej tau ib yam nkaus os. Ces piv txwv tias kuv yuav pais block na yom, kuv yuav block tus ntawm no na. Thaum kuv block rau kuv muab lwv tag lawm es nws yuav tshwm sim tau li cas na. Tag ces kuv los ntawm qhov block no, block. Ces kuv muab block li no na. Es kuv muab lwv tas na yom. Lwv tas li no ces thiab kuv tsis laib teeb, kuv tsis laib sau nws lub npe, tsis laib mus nrhiav nws npe yom. Tab sis mas kuv yuav ua li cas kuv thiaj li rov qab pais pheej block tau nws na yom. Ces koj los ntawm qhov xam cab mus nyob saum no na, xam cab saum no. Thaum no no ces koj kuj tsum laib nkag los ntawm qhov thiab tias kas tab qhaj ntawm no, kas tab qhaj ntawm no. Tam sim no ces nws yuav muaj ntau yam li no, thiab kuv siv lub app ntawm no yom, kuv siv lub app ntawm no ces nws kuj txawv li nej li, tab sis mas nej nkag los rau ntawm qhov tias npas xis los yog ua tus kab ces ntawm no yom. Nej nkag los ntawm qhov npas xis ntawm no ces thiaj qhov pais cas. Thaum txog ntawm no lawm ces koj los ntawm kab thib ib ntawm no cas, kab thib ib ua lub kab ces ua lub ntsuj phooj ntawm no tias qhuas pes xuaj tua ntawm no ces koj los nkag tej qhov ntawm no. Ces thaum no ces koj lwaj pais, koj lwaj pais, nws yuav pom nyob rau hauv qab ntawm no yom, lais xwm tig to sis thwm block na yom, uas nws raug block na yom, nws nyob ntawm no kuv li ces yog yim. Ces thaum no ces nws yuav pom nyob ntawm no na, nws pom nyob ntawm no cas. Tus no, tus npawb pas tas kuv muab nws block yom, ces kuv muab lwv tas ces thib no ces kuv pheej block nws yuav pheej li cas ces koj teg li no. Ces thaum no no ces nws yeej pom tawm qhov lawv tias lawv block na yom, lawv block no ces koj teg ntawm qhov lawv block thiab tus npawb ntawm no na yom, teg no ces tau lawm. Tau lawm na. Li no xwb ces yeej tau lawm. Thaum no ces nws yeej xav tham tau rau koj na, nws yeej xav tham tau rau koj lawm. Yog tias nej leej twg ho muaj dab tsi thiaj tias xav nug kuv ntxiv no los nej sau ntawv rau kuv, kuv mam li qhia rau nej na. Sib ntsib dua.